Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ бу видео нөҥүө кэпсэтэр төһө даҕаны атах тэпсэн олорон, утары көрсөн олорон кэпсэтэр курдук буолбатар, оттон элбэх киһи көрөр, истэр, кэрэхсиир буолан ордук кэмиттэн кэмигэр таһаара туруоҕум. Уонна буоллаҕына дьиктитэ диэн баар оттон маннык киһи эмиэ холкутаан, һымнаан, хайда эрэ били дьиҥ быһыллан хаалбыт аныгы туруктан киһи бэйэтин айылҕатын туругар кэллэҕинэ, оччоҕуна бу ол турукка киирэн өссө дириҥэтэн, хайда эрэ иһирдьэ киирэн бардахха, онтон бу кэпсии олоро кэпсээн ситимигэр киирэн былыргы Или олоҥхону истээччи өбүгэлэрбит курдук аргыый аҕай уоскуйан, кэҥээн, холкутаан, көрөн киирэн бардахха, киһи биир эйгэҕэ киирэн хаалар эбит. Ол иһин буоллаҕына, дьэ мин ону туһанан бүгүн кыратык кэпсэтэ түһэн баран арчыланыы, ыраастаныы, туругу, ис туругу тэҥнээһин туома оҥоруохпун баҕарабын. Туһанныннар диэммин. Ол иннинэ буоллаҕына кыратык сэһэргэһэ түһүөхпүт бу күннээҕи олох-дьаһах туһунан, уруккуну-хойуккуну сахалыы иһиэринэн хоммут уоһу хоҥнорон, өрөөбүт уоһу өһүлээн, били эти-иһиини тэнитэн, эн-мин дэсиһэн, эдэр уоскуйан, холкутаан Үчүгэй, холку, киэҥ айылҕа туруга киирэр гына. Биһи оттоон бүттүбүт билигин үс нэдиэлэ кэриҥэ курдук оттоон билиҥҥи кэмҥэ ол киһи урукку курдук буолбатах, үксэ техника оттуур. Аны мин бэйэм уолаттарбын бу доҕорум атаһым уолаттардаах эмиэ ону Билигин хаамай үүнэр-сайдар кэмнэрэ, ону эрчийэ, иитэ, такайа таарыйа ити илиибитинэн охсон, илиибитинэн хомуйан, айылҕаҕа сылдьан эмиэ дьэ манна тииһинэ сатыыбыт. Элээннээн биһэн баран төһө баҕарар сытыахха сөп, тыраахтар оттообутунтан Билигин оннук киһи техникаҕа сэлээннээтэҕинэ төһө баҕарар, найыланнаҕына төһө баҕарар оннук көҥүл сылдьыан сөп, оннук кэмнэр. Онтон дьэ мин урукку өбүгэлэрбэр санаан кэллэхпинэ, ыраата барбакка бэйэм абаҕабын Артемьев Баһылай Михайлович кини 1905 сыллаахха төрөөбүт киһи этэ. Туох даҕаны олох үлэһит бөҕө, Уус Алдаҥҥа уолугар олоро тиийбитин, онно дьон мөҕүттэллэр үһү, бу киһигитин ылыҥ эрэ, наһаа үлэһит киһи олох биһигини туох даҕаны илиилээх-атахтаах оҥорбото диэннэр хаҥара сурахтаахтара диэн дьон кэпсиир буолаллар, ону истэр этим оҕо сылдьан. Оттон бэйэм билэ көрбүппүнэн буолла аҕабар кэлэн баран чэйдии олорон аҕабыттан ыйытар. Аҕам эбиэ бэрэссэдээтэлэ улаханнык ол дьаныһан туран сайынын оттообот уоппуска кэмигэр кыратык онто биир ынахтаах буолар этибит куруук. Ону иитээри 2-3 тонна күһүҥҥээҥи ыла түөрт тоннаны оттуур буолар этэ ол илиитинэн. Ону кэлэн ыйытар буолла дьэ уһайын күһүөрү соҕус ыалдьыттаан баран биирдэ аһыы олорон ыйыта хайа эргэ быйыл оттооххун төһө оттоннуон диир. Этэ иһин оттоотум 2 тонна курдук баар диир. Ону оо ээ тугуй ол илиигинэн үргүүгүн ээ илиигинэн үргүүгүн дуо ол диир. Кини буолла бэйэтэ ол сүүрбэччэ тонна оттуур эт илиитинэн хобус соҕотоҕун. Кими да көмөлөһүннэрбэт. Ол оннук туруу үлэһиттэр. Онтон мин төрөөбүт дойдуба буол Балыктаахха Сотников Мирон Лаврентьевич диэн 1885 сыллаахха төрөөбүт киһи. Туох даҕаны эмиэ үлэһитинэн оло биллэр. Бу киһи буоллаҕына кыдамаһыт буолан күҥҥэ 20-30 тонна оту быраҕар эбит. Күн аайы. Уонна 1938 сыллаах анаан-минээн кэлэн ол кинини Стахановыс буоларыгар диэннэр көрөн бэлиэтээн барбыттара баар эбит докумуоҥҥа. Ону буоллаҕына бу биир күҥҥэ кини 60 сыарха оту бырахпыт. Ол 60 сыарха ото буоллаҕына 30 аҥар тонна диэн оччотооҕуна кээмэйдииллэрин былыргы кэмнээһин чиҥ бөҕө булла. Билиҥҥи курдук буолбатах өссө. Оннук туруу үлэһиттэр. Кэлэн бу олоро Мирон Лаврентьевич балай да сааһыран баран барбыт күһүөриттэн. Кини уонта таххан баран. Ол курдук холобура инник айылҕа биэрбит улахан күүстээх били айылҕаны кытта куруук алтыһа сылдьар буоланнар, хамсана-имсэнэ сылдьар буоланнар кыахтаах дьон олорон ааһаллар эбит. Билигин оттон оннук олоотоххо биһи ол хара үлэттэн улаханы тэйдибит. Уонна да билигин кэмэ да уларыйда быһыылаах. Онон аһара инник умса-төннө үлэлиир оччо наадата да суох буоллар киһи син биир хайдах эрэ бу сайыҥҥы кэмҥэ оту маһы кытта мөхсөн, айылҕаны кытта алтыһан хара үлэни билэн хаалара ордук бэйэтигэр, туругар үчүгэй ол. Төһө баҕарар сэлээннэниэххэ сөп этэ, эппитим курдук төһө баҕарар найыланыахха сөп. Аны буоллаҕына бу от охсор диэн бу сааһыран эрэр дьоҥҥо ордук улахан суолталаах. От сыта дии-диибит этэбит дии. Ол курдук холобура бу от, охсуллубут от сүрдээх элбэх бытаххай эттиктэри таһаарар халгыҥҥа. Ол били фотосинтез буола турбута онтон булланы босхолонон кини охсулларыгар бу сыт-сымар бөҕөтө буолар дии. Онтон була дьэ бу халгыны кытта организмҥар киирэн бу ханнык даҕаны тыыныы практикатыгар олох күүскэ байытан биэрэр, күүһүрдэн биэрэр, сүрдээх улахан суолталаах. Маны уһун күнү быһа холобура, да билин киһи уһун күнү быһа охсубат урукку курдук. Тон баҕар бэйэбинэн холоон этэрим буолуо, күҥҥэ холобура 5, муҥутаан 6 чаас оҕустаххына киһи сөп буолан хаалар. Да тохтообокко охсорбут этим. Ол тугу сынньанара гин эппэккэ эрэ. Билин биллэн туран тугу уотун охсоҕун, сымнаҕас от охсоҕун, урукку курдук бэттиэмэни бэттиэмэҕэ киһи хотуурдаммат. Онно барыта тыраахтар сылдьар. Ол да гыннар киһи иннэ били наһаа олоробут, наһаа найыланан хааллыбыт, онтукпут буоллаҕына били өбүгэбит биэрбит испитигэр баар тыыммыт хаайтаран хаалыыта хайынын кыайан таххыбакка төһөлөөх хас эмэ сүүһүнэн сылы быһа оҥоһуллубут испитигэр өбүгэттэн кэлэр хааммытыгар өбүгэттэн кэлэр программа сырыттаҕа дии. Ол программаны ылла даҕаны суох буолан хаалбат. Эн биир. Ол иһин была сайыҥҥы кэмҥэ хайаан да хамсаныахха наада. Хайаан даҕаны бу от үлэтигэр сыстан, оҕолору сыһыаран, үллэтэн. Бу туох даҕаны олох тэҥнэммэт күндү баай дии саныыбын мин. От үлэтэ диэн. Уонна оттон үлэлии сылдьан киһи үрдээх үчүгэйдик алтыһар. Биһи бу дэриэбинэҕэ кыра дьиэлээхпит. Онтуон буоллаҕына куорат дьиэтин курдук буолбатах тус-туспа хостордоох. Манна саха балаҕанын курдук туох даҕаны били хоҕуруойката да туга да суох. Киһи манныкка дьэ оҕолорун кытта үчүгэйдик алтыһар. Аны отууга балаакка хонноххуна, арайга хонноххуна, бииргэ сырыттаххына, быйыл аты улаханнык хоммотубут, өрөөбөтүбүт да буоллар Хайда эрэ онно киһи быдан алтыһар оҕолорун кытта. Билиэн буолла ити хоһунан баран хаалыы, архаалыы ити киинэҕэ көрдөрөллөрүн курдук Америкалар игин киинэҕэ көрдөрөллөр дии оҕолорун спокойной ночи диэн баран быыкаа оҕолорун хоско хаалларан кэбиһэллэр уонна таххан бараллар кыра оҕо бэйэтэ бэйэтигэр дьонно хайда эрэ дьонун тыыныгар буолбакка бэйэтин тыыныгар иитиллэн улаатар. Ону мин хайда эрэ этэ соччо табыгаһа суох киһи дьиэ кэргэн буоллаҕына иһин биир бу оҕолорун ыччаттарын кытта бииргэ буккуһан сылдьыахтаах диэн мин хайда эрэ инник өйдөбүллээхпин. Ону дьэ үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Биһиэхэ холобура үксүбүт оттон саха дьоно бары даҕаны буолуо тыаттан төрүттээхпит. Хайа баҕарар дэриэбинэҕэ тиийдэххэ үрдэ элбэх быраҕыллыбыт дьиэлэр бөҕө тураллар, өтөхсүйэн бараннар. Манна дьигинэ оттон ити дьиэлэри туттуллубат буоллахтарына сэргэхситэн, өксүтэн, иннэ маһыныахпар туора сокуон ылыахтарын сөп этэ. Холобура, маннык диэн тыһыынчаттан кыра нэһилиэнньэлээх нэһилиэк буоллаҕына, хас эрэ сыл дьиэ туттуллубакка турар буоллаҕына, оччоҕуна ону салгыы кимиэхэ эрэ биэрэн дьиэ туттуон игинниэн баҕарар дьоҥҥо бу уһаайбатын салгыы биэрэн оннук тарҕатар игин сокуон баар эбитэ буоллар, бука табыгастаах буолуо этэ. Үксүлэрэ били докумуоннаах буолан баран, ким эрэ аатыга сылдьар буолан баран туран хаалар, инник өтөхсүйэр дьиэлэр дэриэбинэ аайы үрдэ элбэхтэр. Сөп. Дьэ, уонна та салгыы баран иһиэхэйин, киирэн иһиэхэйин итинник бэйэни эһэнэммэккэ, ким хайдах баҕара туохтааҕынан, баардааҕынан диэн буолар. Уонна буоллаҕына уруккуну умнубакка туруу үлэһит, туох даҕаны бу тыйыс дойдуга Олох туһугар өрө мөхсө сылдьыбыт өбүгэлэрбит үтүө-мааны күүстэрин син биир оттон эппити-эһииммитигэр баччаҕа дылы тыыннаах сири-буору бааһырдан чуопчаара сылдьар буоллахпытына, ол аата биһиги эмиэ кинилэртэн силистээх, кинилэртэн төрдүлээх, уустаах дьон буоларбыт быһыытынан хас биирдии саха киһитэ Бу тыйыс дойдуга буккуллан-миккиллэн, өлөр өлүүнү утары охсуһан, тымныыны кыайан, туох даҕаны өһөс буолан маннык сиргэ олорор. Санаан көрүҥ, дьэ бу кими даҕаны сэнээһин диэн буолбатах. Туоратыы гин диэн омугумсуйуу диэн буолбатах, ол гынан баран дьэ саханы ылан көрүҥ, саха дьахтарын. Хайаан даҕаны сүөһүтүн көрүөн наада, хайаан да һааҕын күрдьүөн наада, хайаан да һааҕын таһаарыан наада, хайаан да от киллэриэн наада. Бу кини уһун күнү быһаҕаны ол быыһыгар оҕотун көрүөн наада, дьиэтин-уотун аһын бэлэмниэн наада. Төһөлөөх элбэх түбүк буолуой бу киниэхэ дьиэ-уот көрүүтүгэр. Ол иһин саха дьахтарын иһигэр дьэ өһөс-төһөс тыын олорор. Кини ол тыынын буоллаҕына таба туһанан олох туһугар таба, таба халайан ыыттаҕына туох даҕаны ол эһэбэкки курдук билигин чэлгийэр кэмэ кэллэ. Чэчирии хайдар, үүнэр. Онтон бэйэтин бииргэ олорор эрин дуу, бу оҕолорун дуу утары туһаайан кэбистэҕинэ бу тыыны. Оччоҕуна дьэ бу тыын үрдэ улахан самнарар, охсуулаах буолар. Тоҕо дьахтарга эрэнник туһаайан этэҕин диэн диир буоллаххына, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу манна дьахтар бу ис эйгэ өттүнэн эр киһитээр хаһан баҕарар күүстээх буолар. Кини тулуурдаах, кини ыксаабат, тиэтэйбэт, олох туһугар быдан тардыһыылаах, оҕолоругар быдан чугас. Ол аата кини бу сиргэ үрдээх дириҥ силистээх диэн. Ол иһин буоллаҕына кини хайдах эрэ дьэ онтун таба өйдөөн, дьонун көрөн-истэн, хороҕор үүннээн-тэһииннээн, хороҕор көмүскээн, харыстаан диэтэхпинэ омуннааһын буолбатах. Тоҕо диэтэххэ билигин олорор балаһыанньабыт уларыйан хаалла. Эр киһи эйгэтэ сүтэн хаалла диэтэхпинэ ымыйа буолбатах. Тоҕо диэтэххэ оттон урукку эбитэ буоллар бука бары билигин ити куоракка баар 105 тыһыынча саха тыаҕа олороллоро эбитэ буоллар ол эр дьон бука бары билигин оттуу сылдьар буолуо этилэр ханна эрэ звеноларга дуу ханна эрэ дьэ бэйэлэригэр чааһынай дуу оттуу-мастыы күрүө тута хайыы гынныы сылдьар буолуо этилэр эр киһи эйгэтигэр. Олох букатын атын хартыына буолуо этэ. Ол дьонум буолла билигин холобура таас дьиэҕэ ханна эрэ сорох киһи бөһүөлэккэ да буоллаҕына эн биир ол эмиэ дьахтар оҕо эйгэтигэр онтон эр киһи дьэ билигин күһүҥҥү көччөх аҕаланыа этэ онно барыа этэ онтон устунан хаас били эмиэ ордук дьыл хаамыытын быһыытынан эр киһи үлэтэ бэйэтин туспа эйгэтэ Кини ол эйгэҕэ сылдьыа этэ. Аны билиэн буоллаҕына оҕону дьахтары кытта буккуһа сылдьар киһи. Онно кини үөрэҕэ суох. Ол үөрэҕэ суох буолан кини иннэ үрдэ улаханнык оҕустарар. Кинини кыайбат. Кини моральнай өттүнэн, нууччалыы эттэххэ моральнай өттүнэн улахан күүһэ суох. Төһө даҕаны бу быччыҥ өттүнэн, өй өттүнэн күүстээх буоллар, Манна буоллаҕына хайа баҕарар ыалга эр киһи уонна дьахтар алтыһыытыгар хайаан даҕаны син биир утарыта турсуу диэн баар буолар. Төһө да күүскэ таптасталлар, төһө даҕаны бэйэлэрин өйдөстөллөр, син биир утарыта турсуу диэн баар буолар. Ол утарыта турсуу диэн буоллаҕына дьэ бу атааннаһыы диэн буолбатах. Холобура, ким активнай буоларын, ким баһылыыр-көһүлүүр буоларын, ону буоллаҕына киһи дьэ бу тылынан-өһүнэн буолбакка, сылдьан эрэн хайдах эрэ син биир бу миэстэни былдьаһыы диэбит курдук баар буолар. Ини өйдүүр киһи өйдүүр. Балай да сааһырбыт киһи өйдүүр. Эдэр, эдэр дьон инник улаханнык өйдөөбөттөр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр били алтыһыы тас эйгэтинэн олороллор. Онтон ис эйгэтигэр киирдэххинэ алтыһыы бу күннээҕи дьиэтээҕи алтыһыы ис эйгэтигэр киирдэххинэ иннэ буоллаҕына бу күн аайы билигин дьэ бу дьахтар уонна эр киһи алтыһыыта ол онно бу эр киһи бэйэтин миэстэтин булунуута уонна оҕус ол ухханыгар ол ходулугар оҕустарбакка тыыннаах буолуута. Чэ, холобура ылан көрүҥ ээ, сылгыһыттар, булчуттар ханна эрэ тыа аһарыттахтар олох испэттэр, аһаабаттар. Онтон манна дэриэбинэҕэ киирдэхтэринэ, кинилэр дьэ адаптация барыахтарын наада. Ол аата буоллаҕына кинилэр атын эйгэҕэ киирэн хааллылар. Ону дьэ бара үөрэхтээх буолуохтаахтар. Ол кэлэн бараннар дьүксүлэрэ ити дэриэбинэҕэ киирэн иһэн-аһаан, хайаан киирэн бараллар. Онтон тыаҕа таҕыстахтара эмиэ уоскуйаллар, хайыыллар. Ити аата буоллаҕына кини бу эр киһи сүүһүнэн сыллар устата, тыһыынчанан сыллар устата бэйэтин атын эйгэтигэр сылдьыбыт эбит. Атын диэн буолбакка эр киһи эйгэтигэр сылдьыбыт. Сэриилэһэн, бултаан-алтаан, үлэлээн-хамсаан. Аны билигин буоллаҕына бу олохпут эмискэ укулаата уларыйан хаалан эмискэ Дьэ, бу сүүрбэһис сыллаах этэ уларыйыы саҕаламмыта. Ханаан көрүҥ, дьэ холобура революция буолар 17 сыллаахха. Ол кэмҥэ дьэ дьахтар тэҥ бырааптаныыта диэн буолар. Онно улахан хамсааһын буолар. Онтон 22 сыллаахха игин дьэ ити 23 сыллардаахха уол оҕо бөҕө төрүүр. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххэ дьахтар били активнай энергията күүһүрэн хааллаҕына киниэхэ элбэх уол оҕо кэлэр. Ол уолуга кэлбитин кэнниттэн аны айылхан була дьахтары тэҥнии сатыыр, бэйэтин эйгэтигэр аҕала сатыыр, сымнаҕас эйгэтигэр. Манна туох даҕаны сирэй-харах анньыы буолбатах, айылҕа тутулун өйдөтө сатааһын диэн. Дьахтар сымныахтаах, уоскуйуохтаах, холкутуохтаах диэн. Онно аҕала сатыыр. Аны була дьахтарын били оччотооҕу хамсааһыннар быһыытынан дьэ дьахтар тракторист буолар, стахановец буолар, гин дьэ ханна баара кухаарка дойдуну халайыан сөп диэн буолар. Ол иһин буоллан улахан хамсааһыннар буолаллар. Ол түмүгэр дьэ ити били айылҕа сэриинэн үөрэтэр. Итиннэ үрдээх быһаччы этэн кэбиһэбин буолан баран, биллэн туран, киһи бу ордук анализтыыр өйүнэн ылан көрдөҕүнэ төһө баҕарар атын биричиинэлэри булуон сөп, хайдах оннук буолуой диэн, буолуой диэн этиэххэ сөп. Ол гынан баран ити айылҕа өттүнэн биир сүрүн биричиинэтэ иннэ сылдьар. Айылҕа куруук тэҥнии сатыыр. Эр киһини уонна дьахтары бэйэтин бэйэлэрин миэстэлэрэ туруора сатыыр. Аны бу сүүрбэһис үйэ диэн сүрдээх улахан охсуулаах үйэ кэлэн ааста. Ол охсуутун биһи дьэ билигин кэлэн билэн эрэбит. Манна буоллаҕына эр киһи миэстэтэ сүтэриитэ, дьахтар бэйэтин миэстэтэ сүтэриитэ, ол ат айылҕатын сүтэрэн кэбиһиитэ диэн. Ол онтон ону дьэ биһи таба өйдөөммүт хайдах эрэ ол бэйэбэр туһааннаах эбит диэн. Олору мин Европа дойдуларыгар элбэхтик сылдьабын, элбэхтик үлэлиибин Европа дьахталларын иһин кытта. Онно туох даҕаны олох бу били этэргэ дылы тоҥ маһы туура тардыах курдук инчэҕэй маһы иэҕэн биһиэх курдук күүстээх-уохтаах дьахталлар наһаа элбэхтэр. Ол эр киһини утары көрдөхтөрүнэ бу сибилигин аҕай киирсэн киирэн барыах курдук. Оннук күүстээх-уохтаах дьахталлар кэннилэриттэн була километрэлээх уолаттарын батыһыннара сылдьаллар, ол уолаттар оннук төбөлөрүн түһэрэн бараннар нэһиилэ хаамса сылдьаллар, наркотикка охтон хаалбыт, арыгыга охтон хаалбыт уолаттар. Тоҕо диэтэххэ, били күүстээх дьахтар кэллэҕинэ эр киһини тоһутан кэбиһэр. Эр киһи дьахтары тоһутара сүрдээх уустук. Тоһутара наадата да суох, тоҕо диэтэххэ ийэ буоллаҕа дии дьахтар диэн. Ийэни ытыктыахтаах, ийэни ылыныахтаах. Биллэн туран, хара күүстэринэн кырбыыр, хайыыр, игинниир, атаҕастыыр дьон суох буолбатахтар бааллар. Ол куһаҕан. Онтон ис дьиҥэр буолла киирдэххэ, дьахтар дьэ олох туһугар тардыһыыта күүстээх буолан мээнэ тостон биэрбэт. Эр киһи буолла наһаа түргэн тостон хаалар. Ол туһунна даҕаны дьэ тэрааһына голубойдар, оннуктар, манныктар дьэ таххан кэлэллэр. Эр киһитин тоһуттарда даҕаны. Арыгыһыттар, игиннэр чэти үҥсэргии сылдьар дьон, ытыы-хоҥуу сылдьар дьон. Ону тиһирэ-харах анньыы диэн буолбатах, эмиэ ити көннөрү хайдах баарынан этэбин. Хас биирдии киһиттэн өйдөөн, биллэн туран бу наһаа уустук хайысха, наһаа уустук тема. Аны кылгас маны биэриигэ киһи ылла даҕаны быһа бааччы быһааран кэбиспэт, маны элбэхтик илдьиритиһиэххэ наада, элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Элбэхтик эн-мин дэһэн маннык өйдөһүөххэ наада. Оччоҕуна уонна сылыктыахха наада. Итини сыыһа эттиҥ, оннук буолбатах, итини туохтаатыҥ, оннук буолбатах диэн аҥардас оннук сыыһатын-халтытын көрдөөтөххө биллэн туран элбэх буолла. Мин онну туох да диэммин олох бүтэһиктээх кырдьык диэбэппин, ол гынан баран ити хайысхаҕа сүрдээх улахан толкуйу ууруохха наада диэммин этэбин. Ити улахан билигин проблема буолла аан дойдуга. Дьахтар уонна эр киһи алтыһыыта. Тоҕо билигин арахсыы элбэҕий? Тоҕо 70% дьон холбоһон бараннар арахсан хаалалларый? Тоҕо диэтэххэ ити дьахтар күүһүрэн хаалла. Эр киһи мөлтөөн хаалла. Эр киһи тулуйбат, бииртэн биир хаҥаттан саҥаны көрдүү сатыыр. Хаҥаттан хаҥа дьахтарга тиийэн кини чэсээн дэттэриэн баҕарар, наар кини олох ырбайа сылдьар, үөрэ сылдьар дьахтары булуон баҕарар. Дьахтар буоллаҕына кини эппитинэн киһини баҕарар сылдьар киһини туох даҕаны буруйу оҥорбот, туох даҕаны олох туора-маары хаампат. Барыта кини санаабытын хоту буолуон баҕарар. Оннук буолбат буоллаа дии. Кырата сыыһа-халты тутунна даҕаны куһаҕан киһи эбиккин диэн буолар. Аны буоллаҕына эр киһитэ тостон хааллаҕына кини эппитинэн сылдьар буоллаҕына эмиэ кыйаханан киирэн барар тоҕо это айылҕатын быһыытынан дьахтар баһыйтарыан баҕарар син биир хаһан баҕарар. Кини бэйэтинээр күүстээх киһи хаһан баҕарар. Аны буоллаҕына били наһаа кытаанах аҕа иитиллибит игин дьахтар кыыс улаатан дьахтар буолан иһитэн-хотон бардаҕына эр киһитэ толлор буолан хаалар, аҕата уһуо улааппыт кыыс эмиэ эр киһитэ толлор буолан хаалар. Инньэ гынан күүстээх эр киһиэхэ кыайан чугаһаабат. Ол иһин дьэ бэйэлэринээҕи балыс игин сүүрбэччэ сыл балыс игин уолаттары буланнар били ойох оҥостоллор диэбиккэ дылы илдьэ сылдьаллар. Тоҕо диэтэххэ күүстээх эр киһиттэн куттанар дьахтар. Били оҕор даҕаны ылбыт трамбаларын түмүгэр. Ол аны дьэ бу бүгүн мин сүрдээх туох чараас теманы таарыйдым. Киһи дьигинэ маны киэҥ эйгэҕэ таһаарара сүрдээх уустук, тоҕо диэтэххэ маны мин билэбин, көрөбүн, оттон таах хонурхаан киирэр киһи эмиэ элбэх, тугу кэпсиир эбитий, тугу ырытар эбитий диэн. Ону буоллаҕына киһи ылбычча ханна эрэ улахан эйгэҕэ сылдьан ылбычча маны өйдөөн киирэн барбат. Маны уһуннук толкуйдуохха, ыраҥалыахха, ис эйгэтигэр киириэххэ наада. Ол иһин бу эйгэҕэ толкуйдаан көрүҥ. Ити биири үчүгэйдик толкуйдаан эр киһи бэйэтин күүһүн тута сылдьыахтаах. Былыргы сахалар этэллэрин курдук оҕону дьахтары кытта буккуһума, оҕону дьахтары кытта аахсыма диэн буолар этэ. Билигин буоллаҕына мин көрдөхпүнэ оттон уолаттарбыт игин эдэр оҕолорбут наар Дьэ, кыыс оннук диэтэ, кыыс манна хайаата диэн хаҥарда диэннэр, онтон хомойон, онтон хоргутан, дьигинэ иннэ туруктаах оҕус буолуохтаахтар. Итар хаалыы наһаа тыын кэлэн хаалла. Туох даҕаны дьахтартан тутулуктаах буолуу диэн. Ону көҥүл буолуу диэн бииргэ олорон эрэн көҥүл буолуохтаах. Куотан барыы диэн буолбатах. Куотан барыы диэн ол аата тэскилээһин диэн тыыны куоттарыы диэби курдук, атыҥҥа күрэнии диэби курдук чэ ону чэ өйдөөн ити кэпсээтэххэ олох киэҥ да киэҥ эйгэ. Аны ордук итини семинардарга гин бу тыыннаах киһи ордук утарыта көрсөн олорон кэпсэтэригэр ордук. Ол гынан баран бу видеостар эмиэ биир дьиктилээх, тоҕо диэтэххэ манна бу кэпсии олорор киһини быһа этэриҥ эмиэ табыллыбат. Иһин холобура наадыйаҥҥын истэр буоллаххына һи манна иһигэр киирэҥҥин истэҕин. Онон дьэ хайа да өттүнэн ылан бэйэҕит эмиэ тэҥнээн көрүҥ. Ити курдук. Билигин буоллаҕына үчүгэйдик холкутук олоруҥ. Хайдах эрэ эрэнэр итэҕэйэр тыыҥҥа киириҥ. Уоскуйуҥ, сымнааҥ. Холобура, үчүгэй кириэһилэҕэ олорон баран, дьыбааҥҥа олорон бараҥҥын, аргыый аада тиэрэ түһэҥҥин, илиигин атаххын босхо ыытаҥҥын, сүнньүҥ быччыҥнарын ымнатаҥҥын, атаххын, иһин түгэҕин, күүрэн хаалбыт сиһиҥ быччыҥнарын барытын босхо ыытаҥҥын, уоскуйан, аргыый аада өрө тыынан, ханна даҕаны ыксаабакка, тиэтэйбэккэ олорон эрэҥҥин, холку-холку туруктаахтык бу самаан сайын барахсан салаллан турдаҕына, үтүө-мааны кэм кэлэн турдаҕына, киэҥник холкутук тыынаҥҥын, астынан дуоһуйан, ис-искиттэн иэйэн-куойан Холкутаан, кэҥээн олордоҕум буолуохтун. Астыныыны дуоһуйууну кимиэхэ эрэ үтүөнү оҥорон астынар дуоһуйар курдук санаама. Куту-сүрү толоруу диэн астыннаххына дуоһуйдаххына эрэ кэлэр. Ол гынан баран ону эн бу тас өй үөрүүтүн кытта буккуйума. Тас өй үөрүүтэ диэн Аныгылыы бааһынайдыы эттэххэ, настроение көтөҕүллүүтэ диэн. Бу эмоциональнай турук диэн. Кини туохтан эрэ үөрэр айылгылаах, туох эрэ барыстаннаҕына, хамнас ыллаҕына, туох эрэ үчүгэйи буллаҕына, оҕото хантан эрэ тиийэн кэллэҕинэ, бу тас эйгэ үөрүүтэ. Онтон ис эйгэ үөрүүтэ диэн кини туохтан да тутулуга суох. Уһуннук киэҥник толкуйдааҥҥын бу орто дойду олоҕор бааргын, бу орто дойду олоҕун билэ-көрө сылдьаргын сыаналааҥҥын. Махталынан туоллаххына, дьиҥ, астыныы, дуоһуйуу туругар киирдэххинэ, тус бэйэҕин кими да кытта тэҥнээбэккэ Кимиэхэ даҕаны холообокко, бэйэм бэйэҕэр буолаҥҥын, уоскуйан, тэнийэн олордоххуна, эрэл тыыныгар, итэҕэл тыыныгар киирэҥҥин, бэйэм бэйэҕэр итэҕэйдэххинэ, тулалыыр эйгэҕэр итэҕэйдэххинэ, Бу Арчы диэн оту буруолатан, эн тулаҕар баар эйгэҕин ыраастаан, иккиэн эн миигин истэ олордоххуна, биир тыыҥҥа киирбит буоллахпытына, биир өйдөбүлгэ сөпсөһөн, биир өйдөбүлүнэн этиилэммит буоллахпытына Айылҕа аартыктарын арыйан, айылҕа ааннарын сэгэтэн, дьиҥ айылҕабытын өҥөйөн, айылҕабыт тыыныгар чугаһаабыт буоллахпытына, холкута, уоскуй, кэҥээ, ханна даҕаны ыксаама, тиэтэйимэ. Аҕыйах мүнүүтэ үлэ-хамнас тохтуу түһүө, аҕыйах кэмҥэ түбүк-хадьык уоскуйа түһүө, эйигинэ суох тура түһүө. Ол иһин дьэ туран олорон эрэҥҥин Дьэ бу билигин хаҥара олороммун көрөбүн, кимнээх көрүөхтээхтэрин, хайдах киһи кэлэн истиэхтээҕин. Араас эйгэ бөҕөтө холбоһор, араас тыын бөҕөтө хамсыыр. Биллэн туран, чөкө дьиэҕэ аҕыйах буолан мустан олорор курдук буолбатах. Букатын атын эйгэлээх, атын тыыннаах, Ону дьэ харысхаллаах, көмүскэллээх буоламмын, айылҕабар итэҕэйэммин, ол эйгэҕэ киирэммин, турар бэйэбин бүүс-бүттүүн арыйаммын, дьонум туһа диэммин, хахам дьонун туһа диэммин. Аргыый аҕайдык аартыктары арыйан, суоллары тэлэн, Өскөтүн эн өйүҥ-санааҥ ылыммат буоллаҕына бэйэҕин эрэйдээмэ, утарылаһа, туруулаһа олорума, ол туһата суох. Мин ону төрүт даҕаны билбэппин. Билэр да буоллахпына, ону ис эйгэбэр киллэрбэппин, чугаһаппаппын. Онтон эйиэхэ тус бэйэҕэр астыныы дуоһуйуу наада. Иэйии, куойуу, эрэл, итэҕэл ол биэриэ дьолу. Утарылаһан, туруулаһан, биллэн туран хайа эрэ кэмҥэ ол эмиэ тоҕоостоох, хайа эрэ кэмҥэ ол эмиэ ирдэнэр. Ол гынан баран, ис эйгэ киһи бэйэтин ис эйгэтэ кута-сүрэ диэн диэҥҥэ тиийдэххэ, онно бэйэм бэйэҕин үчүгэйдик ытыгылаан, иһирдьэ киирэн, холкутаан, кэҥээн, уоскуйан биэр. Ол быдан туһалаах. Дьэ уонна олорон эрэҥҥин хоҥкунас хомуһум тыаһын истэҥҥин, Холкутуруҥ өссө кэҥээтин, уоскуйбутуҥ өссө улааттын. Дьиҥ, үтүө-мааны тыын үөскээн, үрдүккэ угуйан, үөһэ таһаардын. Орто дойдуга кэлэн ааһар алтыһыы үөрэҕэр араас кыһарханнары, Очуру охсууну көрсөн, кииллийэн, буһан-хатан, ол эрэн аһара хатарыллан хаалбакка, сааһырар кэмҥэр сымнаан, уоскуйан, тэнийэн, бу сир тардар тардыытыгар өрөлөспөккө, ол аата быччыҥнаргын аһары күүрдэн биспэккэ, ити охтуом бу охтуом диэн, онтон куттанан Алыс күүрэн, эрдэ кырдьан хаалбакка, сүһүөхтэргин бохсубакка, илиигин-атаххын хааччахтаабакка көҥүл бул. Ол аата дьэ киһи сирин ийэҕэ итэҕэйэн, аҕа халлааҥҥа эрэнэн, тойон эһэккэ аал уот иччитигэр, уот эйгэтигэр Сүгүрүйэн, улуу эбэлэргэ уу эйгэтигэр эмиэ сүгүрүйэн, ол аата дьэ толору киһи буолан, бу салгын эйгэтин, сир эйгэтин, уот эйгэтин, уу эйгэтин ийэҕин-аҕаҕын Эһэҕин эбэҕин бука барытын холбоон, бүтүн киһи буолан Уоскуйан, кэҥээн, айылҕа оҕото буолан, толлубат, саллыбат, бу быстах кэлэн аарга умнаһыт саҥын кэтэн, ол быстах дуоһунаска дуу, Халаан уутун курдук, тарба ыккардына хаккыраан хаалар харчыга дуу, иҥсэ мэнэгэйи уһугуннаран, ол оботтоох санааҕа олорсон, куту-сүрү алдьаппакка, олоҕу энчирэппэккэ, бүтүн киһи буол. Ити эппит сир ийэҕин, аҕа халлааҥҥын, салгын эйгэтин, тойон эһэккэҕин, уот эйгэтин, улуу эбэлэргин, уу эйгэтин өйдөөн-санаан, өбүгэ биэрбит улуу улахан күүһүн Куккар-сүргэр уһугуннаран, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, өрө көтөҕүллэн ис, төбөҥ өрө оройо арылынна. Аны кытта атаххын сиргэ лаппаччы уураҥҥын, сиһиҥ төрдүнэн, көстүбэт кутуруккунаан сири кытта ситимнэһэҥҥин Сир ийэ бараххан тардар тардыыта, это аныгылар этэллэринэн гравитация диэн. Ол аата сир ийэ таптала. Эйигин ханна да ыыппаттыы, үтүө-мааны бэйэлээхтик тута сылдьарыгар эрэнэҥҥин. Онно утарыласпакка. Онно сааһырдаххына, ону утарылаһаҥҥын тайах маска тирэммэккэ. Сүһүөҕүн үрдүгэр сүүрэ сылдьар гына. Тобугун үрдүгэр тэйэ сылдьар гына. Эрэллээх буол, итэҕэллээх буол. Дьэ уонна сиһиҥ устун сүүрээн бөҕөтө сүүрэн, сүрэҕин арыллан, таптал тыынынан туолан, Һибилигин кэпсэппит кэпсэлбитин эргитэ саныы олорбокко, барыта устар уу курдук ааһан иһэр. Улуу эбэбит, Элиэнэ эбэбит, улуу үһүдэ билээх дьоммут, онон дьэ киэн туттан астынан, эбэҥ кытылыгар киирэн олорон, дуоһуйа астына олорорун курдук Бу уста уһуккулла сытар ууну билигин дьэ хара уу кэлэн халаан уутун курдук эмиэ халыйан, уу бөҕөтө будулуйан, уу күүһүн кыаҕын көрдөрөн, эйгэтэ арыллан, эҥин элбэх үтүө-мааны күүһүн арыйан, оҕолоругар бэлэх гынан утары уунан, хатыыр киһи онтон салаҥ элбэх күүһү салайа тутан ылар. Үтүөкэннээх үрдүк тыыҥҥа олоссон үөһэ көтөҕүллэр. Ону дьэ барытын эн айылҕа уота сатаан, бэйэҕэр киллэрэн, иҥэринэн. Халлаан бүгүн дьэ көнөн, күп-күөҕүнэн көрөн, муҥура биллибэт, улуу үһүдү күүстээх таҥара буолан Үрдүбүтүгэр хатылаан туран, дуйдаах иһит курдук, дуйдаах иһит умсары уурбут курдук һирийэ үтүөкэннээх бүрүөһүнэ буолан, күлүмүрдүү, көҕөрө көстө турдаҕына, Төбөҥ оройунан кутуллар үтүө тыын куккун-сүрдүн толордун. Самаан сайын барахсан сылаас тыына эккин-сииҥҥин эрчимиртин. Дьэ ол ахсын кутуҥ-сүрүн сэргэхсийэн биэрдин, күүс-уох кэлэн биэрдин. Сэрэниин сэрэнэн, һирим-дойдум эйгэтин сэгэтэн көрдөхпүнэ, хайдах эрэ аныгылыы тыын алыс элбээбит эбит, билиҥҥи тыын олус баһыйбыт эбит. Сүпсүлгэнэ олус буолбут эбит, аймалхана алыс наһаалаабыт эбит. Ол иһин халлааммыт эмиэ ол курдук кэмэлдьилэммит эбит. Уларыйа-тэлэрийэ турар оҕуруулуу хаҥнаммыт эбит. Архаалы быһыыламмыт эбит, атын тыыннаммыт эбит. Ол иһин айылҕалаах дьоммор хайыһан, үтүөкэннээх дьоммор үҥсэргээн, этэн-тыынан бардахпына, аҥаран-иҥэрэн көрдөстөхпүнэ, бука диэн, хотун эдьиийдэрим, үтүө-мааны балыстарым, Сир-дойду иччилэрэ, сир-сир аайы дойдугутугар хаамса сылдьаҥҥыт, сири-дойдуну алхааҥҥыт, сир-дойду иччилэрэ буолаҥҥыт, дьахтар тыынын сиргэ-дойдуга тэнитэҥҥит, иһирэх тыыҥҥытын иһирдьэ киллэрэҥҥит, алааска тахсаҥҥыт, амарах хараххытынан көрөҥҥүт, алааһы тыыннааҥҥыт, сыһыыга тиийэҥҥит, үтүө хараххытынан көрөҥҥүт, үгүс кэрэ тыыны киллэрэҥҥит. Өрүскэ киирэҥҥит, үтүөкэннээх тыыны угаҥҥыт, ханна да тиийдэргит, тыа буоллун, хайа буоллун, мыраан буоллун, эһэ алгыстаах тыыҥҥыт Сахабыт сирин толоро турдун, эһэ холку, киэҥ эйгэҕит айылҕаны уоскута турдун. Дьэ ол кэмҥэ айылҕа барахсан эһэ этэр этиигитин истэн, эһэ холку, аһаҕас сүрэххит тыынын иҥэринэн, бугуһуйан хаалбыта уоскуйан, тэһииркээн хаалбыта аһымнаан, холкутуу тэнийиэ, онтон дьэ эр дьон үтүөкэннээх ойууннарым Сир-сир аайы бэйэҕит дойдугутугар дүҥүр охсон, хомус тардан, тыл этэн, өрө көтөҕөн, таҥараны кытта иһитимнээн, ханна даҕаны ону дакылааттыы сатаабакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ хаацкаҕа түһэрэ-түһэрэ ыыта сатаабакка, хаҥатан-этэ суох, сэргэ бөҕөтүн өрө анньаргыт буоллар Ити эйгэҕэ анньыллар сэргэлэр этэбин. Пирамида бөҕөтүн туруортургут буоллар, ол буоллаҕына алгыстан тураллар. Үтүөкэннээх алгыстар кэллэхтэринэ, ону этиттэрэн эттэххитинэ, кумааҕыттан ааҕан буолбатах, хайа эрэ киһи бичийбитин буолбатах, бэлэми ону көрөн туран буолбатах, нойоһуус үөрэтэн баран буолбатах, Ис-искиттэн таххар этитиилээх тыллары эргитэ тутан эттэххинэ, эйгэбит бөҕөргөөн иһэр. Бу тымныыны, биһи дойдубут тымныытын былыр улуу ойууттарбыт оҥорбуттар эбит диэн арыт ардыгар көрөбүн. Кинилэр хайыр тааһынан хайыҥнаан, Алмаас тааһы анныгар уган, көмүс бөҕөтүн кистии ууран, бу сиргэ-дойдуга алгыс бөҕөтүн этэн, эҥин элбэх туом бөҕөтүн толорон, туох даҕаны атын тыын өтөн киирбэтин диэн тутан олорбуттар эбит. Кэлин буоллаҕына ол умнуллан, Мөлтөөн-ахсаан уонна кэмэ кэлэн, атын омук тыына кэлэн, аргыара биллэн, дьэ бу балай да кэм устата хайдах эрэ син сайхаммыт тыыҥҥа олорон кэллибит. Аны билигин бэйэбит тыыммытын үөскэтиэхтээхпит, ол үөскэтэн бараммыт ол тыыммытын тутуохтаахпыт. Ол тыыммытын туттахпытына, дьэ сахабыт тыына баһыйан, тылбыт-өспүт тэнийэн, өлбөт-сүппэт оҥоһууланан, үөскээн, тэнийэн, бардар баран иһиэтэ диэн хайдах эрэ көрөбүн-истэбин. Дьэ, ити курдук барҕа махтал буолуохтун. Бэрт кыратык айаннаатыбыт, бэрт кыратык онон-манан көрүөлээтибит уонна оттон бу хоргуну халайсан, үтүөнү түстээн, ити этиттэрбит тылларын бука диэн истэн, көрөн ылыныҥ, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.